Pa dakika abic rather wagemo kare tye i kom cawa adek me kutyeno me nino matin ni watye wan ki Eddie Weasel lany video ngeyo ni tin tye concert madit man kwaka pyere concert The Shooters lany video man opol kare kilwongo ni The Malls and of course ki jom cwiny madit iye waka jola tye ladit Eddie Weasel studio nino matin ni lany video Mito tiket bene bedo tye ki dong luwer mapol ma guwoto ki ladit Eddie Wizzy dyeceng otyeno me nino matin-ni. Ok, bed ingeto dyene mot leny video wek ibed ki kare me neno ni iloyo man tiket nyo tiketike me neno ni icito atir i The Shooters Club i Namo otyeno-ni ki ladit Eddie Wizzy. Kunikopa ni mara sha mara wani. Ee, mara me cwercwinya. Ee, sha, ka imara, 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 ka igena, igena. Ee, uromo koma kiti, jal mara ni uromo koma, uromo koma, utimo koma kiti. Mara ni otimo koma. Sha. Hey. Tye ni Lony Radio for you concert in the shooters ladit Eddie Ajuli matek atel i pyerabongwen adek tano adek radio wang OFM itye nining? Atye maber mera. Aneno ibino malyet lyet mo ki nge ilono man bato madit me bedo macalo lawer madit loyo i kumalo me Uganda. Congratulations. Uh, thank you brother. Mm. Thank you afoyo matek. Okay. Ka iwaco mo afoyo inge ange rono jami mo madit. How how. An ajoli atye i Patongo Municipality botwa kany. Apwoyo bro. Apwoyo bino. Yeah man. Plan ango tin ki dong bene ino ngo ma myero fans pe expecting? More fire. More fire. Yeah man. Okay. Okay. Ladit Eddie Weezy pe owoto kene, watye ki man ki dano mapol. Pong ot leny video, kita nongo awuci kede. Dano angwen gubedo ka mene gicito atir ki tiki tiki. Aneno bene manager me The Shooters tye. Okay, ki dong dano mukene mapol ata. Ronald. Jali tye nining? Atye maber jana. Ah, the shooters waco ngo? Jo gitye ki kwe mamic. Dano gubedo ka Man anga ki kwene? Tye Francis ki lalur muda. Jal lalur muda tye nining? Lalur muda tye maber. Tye ni miyo cito ka namo ki ladit Eddie we. Ah, mito cen ma pe wacce. Bal pe tye ni lok kede. Ayero pe do. Bro. Eh. Cote ni o. Atye maber. Apwoyo. Ah, apwoyo. Ngo ma tye timme kwene tin? Ah? Ngo ma tye timme kwene dyewor ma tin? Ah, tin gin long tye da mo gin da super. Okay. Okay. Owel donyo tye ciling adi? Piero abic. Okay. Mm. Ah, min ticket bro. Eh. Wek wa gin macimmi. Eh, 07 Mm. 0 0 double 7 Okay. 0 7 07 eh, 8 Mm. 4 0 Okay. double double Man anga kwene? Lumumba Patrick. Lumumba Patrick o meno mi deo beko. En neno kikome. Otyeno ni tye nining? Lumumba. Hello. Yes. Lokedi, lokedi. Eh, wek alok kwede. Brother, Eh, eh. cote ningo? Atye maber, atye maber. Atye apwoyo. Apwoyo bene. Ite mito tiket we? Matek aye. Ke kwana kong nying werna maromo abic ka awinyo. Okelo pa mo pa maromo abic. Pa Eddie Wizzy maromo Eddie abic. Wizzy. Yes. Me acel. Mhm. Eh, koma bedo jim jim. Mhm. Dire calo acama acama. For you, okay. Eh, ki kwaka pyera. Mhm. Mm. Odong aryo, odong aryo. Ah? Odong aryo free. Odong aryo ya. Gin mo miye keng ti keto de tam gini tam gini. Ya tam dia. Ah, Bro, Eh, yes. okay. Weng nono odong acel. Eh, weng nono ki dong mm, eh, wor dong wor. Winyo do. Okay, kwan namba cimmi kong bro. 077 mm. Lapirin ba? Lapirin, lapirin ibitwero bino i caa-ni. Okay do lok kong ki Ronald. Bro, itye ningo big man? Apwoyo big man. Itye steady? Oh okay, angeyo ni itye ready pi show ma i dyewor matin. 5k ken bro, 5 bob. Apwoyo bro, apwoyo. Wapwoyo big man. Wango FM hello. Yes man anga ikwene? Man Mary ki Jango. Anga ki Jango? Mary. Mary tye ka kana akana do iringo ki inget uh, Pe. Gwendi lapiny itye nining? Atye maber. Imito cito the malls we? The shooters. Imito cito the shooters? Yes, of course. Acito ilok ki Eddie kong. Mary, Oi, itye maber mama? apwoyo. Apwoyo lamen. Ber. Ah, wer pa Eddy Wiz me ma imaro loyo? Pe bwola abwola ka pud imaro. Kwako pyera ki sampling ka awiny kong. Pe bwola abwola Aha, ka pud imara. aha, Kwaka pyera, eh, pyera. kwaka pyera, Eh, eh, pyera. pyera. Alright, alright, alright. Pa bipenyi, pa bipenyi lapeny madwong. Mary kwan namba cimmi. Kidok, kidok imagine. Aha, ki sampling kong. Imagine me and you together. Hey, Imagine. imagine having a family together. Imagine. Okay, dok ikwan namba cimmi kong. Kwan namba cimmi Mary. 0787 04 04 86. 86. Eh, Otum de Mary. 0787 04 62 62 86 eh? 86. Okay, bal pe tye. Ah, okay. Opwoyo matek ka ladit Eddy dong omiyo tye keto ducu lany bedo but pi in ma itye fan ma ipye imaro bene Eddy matek tutwal igo ci mi boko lok me kaka acel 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 kinyu ilok ki Eddy Wizzy. Eddy Wango FM hello. Hello. Man anga ikwene? Man okwi jonga buryama. Itye ikwene? Laburyam kinyu? Eh. Gal bine di mall zakwa nambo ki Eddy Wizzy tye ni. Ai biyo ndo ata ata keto. Atye keto dong wamiyo mot Eddy Wizzy. Omera. Wamiyo otum omera. Pe romo ya. Obo romi ba. Ka dong pe Ronald aye olego timo kica. Pe omaro romi. Obo romo do ba. Abyeko kumeno. Sore. Wat alip abic keken bino nam di aja. Alip abic pi ngai. Romo ya me ya ya. Mot Eddie Wizzy. Co dong gweyo ngwec mere pi lar. Mot okene. Ready Wango FM. Hello. Man anga i kwene? Man ocola ki Adilang. Adilang kine ni in cola? Adilang kwe mere mot en. Adilang bene angeyo ni bor pe bino in dong imot Eddie. Oh wamako boda do wamito aa aa do. Omito aa me bino we? Eh. Ok bal pe tye. Opoyo na. Imeyo pa Eddie Wizzy mene mi mar loyo? Amaro what's your problem? Peko ni ngo? Ke wer kong lawer bene owinyi kong in itye fan me ada. Imaro donyo i loka ca what's your problem? Lawer anga what's your problem? Imaro donyo i lok kwa. Peko ni ngo? Eno tam kwede do. Wan wakuro jo lene kany omera. Aya do. Okay. Dano ma kikine, wango FM hello. An apwoyo bene man anga i kwene? Lakara be forest nini? Dwone tye mamwol lok kira ki Edion. Sister. Hello. Apwoyo, itye maber? Ibibedo tye mere we. Dwoni, dwoni bedo nino nino. Ah, ber pe anino. Ibibedo tye mere we. Ah, an pe angeyo kunu. Ah, okay. Ci mono wa itime ni wacwal boda boda ma ngeyo kany. An dong aworo dwan radio no. Oh, okay, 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 okay. Alright. Wafoyo. Afoyo. Alright. Kumene bole tye amaro ngamo. Wer mene ni? Wer do wer pa Eddie. Ma mene ni kikome? Microphone pe on eh. In itye rwone nge we. Piri pa lworo tingo lok, piri pa lworo gimo, piri ajalle wa con. Ah, pe angeyo kona kana kana, anongo calo acam acama, pe angeyo kona munya munya, wek ibed i iya ye. An pe amaro kite, ento kede aromo wakke, aromo jalle, I don't care about what people say. Imagine me and you together. Imagine, imagine having a family together. Imagine, imagine itamo ni ka ikwera ci dano weng kwera. Eyo, nya wun wulwong ni Eddie Weezy i dyewor matin-ni nongo watye live i former The Malls ma kome dong gilwongo ni The Shooters. I dyewor matin obedo pat ki kare ma abedo ka bino kwede pa Toronto Town kany. Angeyo ni otero kare malac. Energy ma tye eni-ni pat manok ba. Wer manyen tye, atye ki lakubo kwo manyen ma kilwongo nyinge ni Kulu and abi premiering live i dyewor matin-ni i The Shooters. Please bin. Bin ma itye prepared ba. Tol wani tweyo wek obedo matek. Iniang we pien dyewor matin obedo mapat. An apwoyo apwoyo cwakwu. Ah, kadi ka bed i show eni okato, pe gen wun medde ki ah, bedo ka penyo wer ma mega because yeah, an atye kany pi wun. Kit ma wun always wubedo kwede tye pi an. Apwoyo matek Rubanga omeddiwu gum. Wamako i The Shooters tonight. Apwoyo. Wa lony tye okonya ni wabic icito atir i The Shooters wek inen ni nongo tin ni ki ladit.